abaninzi ke bayazi bakwehla ntoni ke emaplangeni. I won't go through it. Iyandi-traumatize nganthethe ngayo all. Abantu bayazi abantu abaninzi ukuthi wabhubha abantu abaninzi, so laa nto yandi-affecta kakhulu. Apha ekudijeni siye si-exposed kwiinto ezininzi like drug and alcohol abuse yabo. So ndiye ndayendeka apha endleleni ndazibona ndikwii-crowd ezirongo. Akumnandanga kwii-actors, especially kweentsuku siphila kuzo. There's too much exploitation. I-working environments azikho ntle. Isiphatho asikho sihle, kuyacinezelwana, and you'll find out i-actors ezininzi ziphila i-fake life. Yohamba kwe-red carpets and going to these glamorous places, but at the end of the day ubuyele emkhukhwini. Linda, senza umsebenzi wethu. Ungaxhesisiswa nkosi kakhulu. Yekuthini nithini nakudubuleka phakathi indawo ethontshile niphambene? Mamela Mcenge. Ndilapho uzokuxelela ukuthi eliqhinga lakho lozama umosha i-image yami alizusebenza mfowami. Ungafana uzithenge zonke i-journalist ezigcwele apha kule Gqeberha ukuthi sibahambe sipapasha igama lami ngendlela engeyiyo. Kwale yinto ayizikwenza next. Uyandiva kwekwe? Ezini nesibindi. Ungena kwami, ngizongixelela ubuvuvu ngixelela libona. Yekuthini unayo ingqondo? Unayo ingqondo? Mamela lo kwekwe. Nawe uyayazi ba nguwe qha umuntu apha eGqeberha onamandla ofabricate i-transactions and kwaye futhi create a-fake crypto accounts. Hey, andiyazi ukuthi wenze njani, kodwa ke ndiyazi uba yonke le nto inesandla sakho phakathi. Acting ndidibene nayo through ucula, as uba benditshilo from eqaleni ndiqale at the early age, at the age of 5, but ke kwenzekile into yoba ke umculo ke uyathungelana ne-acting. So after ke ndishute uCarmen Ekhayelitsha, I was fortunate into yoba ndibonwe ngumlungu ekuthiwa nguRochelle owayi-editor yeCarmen Ekhayelitsha. One advice ukuthi mandijoyine i-agent, join i-APM, whereby ke ndaye ku-auditions e-Shooting Stars. If I remember, i-Shooting Stars le film yayipromote World Cup before 2010. So from there Joe Mafela saw me and said, okay, let me try you kwi-Stokvel, because I don't know what the reasons ezoba babekhupha uMuwakhi Modise yayingafuni mina le into, but ndangena kwi-Stokvel. I think ndingena ku-season 4 if not season 3 until the end. Ndifunde a lot kwi-Stokvel because that was the first prominent role endiyifumana eTV, which lasted for many seasons. I think sisivale ku-season 8 or season 9 if andiphazami, around about 2012. So I've grew a lot, and then recently ndisanda ukwenza uGqeberha the Empires, I said ndidlala uCaptain Khoyi with i-legends enizaziyo, living legends like abo Mbulelo Grootboom, abo Zandile Msuthwana, so that is as far as i-career yami acting ihamba khona. People like akumnandanga kwi-actors, especially kweentsuku siphila kuzo. There's too much exploitation. I-working environments azikho ntle. Isiphatho asikho sihle, kuyacinezelwana, and you'll find out i-actors ezininzi ziphila i-fake life. Yohamba kwe-red carpets and going to these glamorous places, but at the end of the day ubuyele emkhukhwini. And imali ayibhatalwayo doesn't maintain i-life ekufanele uyakwazi uyiphila. So zii-disadvantages ezo ezifunyanwa zi-artists in these days. And then siphila kwilizwe le-social media, whereby funeka ngoku in these days before uqeshwe uqale kuyojongwa kwi-handles zakho uba how many followers you have. So kunzima kakhulu.
Ndiqala eMseki, ndicula kwi-boys choir, ndikhulela ecaweni, utatame ngumfundisi. So ikhono lomculo ndilithathela ecaweni. Ya ndaphuma apho ndayocula e-high school eLuhlaza, ndajoyina uNqambothi Cape Town Sings where I was seen intoba ndingakwazi ucula iopera. So ndatraina e-Cape Town Opera e-Arts Cape ngonyaka ka-1999 under uProfessor Angelo Copato. So from there ke ndajoyina i-ensemble yakhona, and then ngo-2002 I decided intoba mandijoyina iSAPA lento eStellenbosch, apho ke senze khona uCarmen Ekhayelitsha, imovie le sasiyenzile ngo-2004. And then after that ke ngoku nda-freelancer, went back to Arts Cape, toured the world, ndenza many operas. And then after that ndavula ibusiness, abaninzi ke bazawuyazi ke kuthiwa kusemaplangeni, ibiselithapha kuwe ke bendi-invite khona i-local DJs plus ke ne-national DJs like Abotira, Abo Sox, you can name them. The list is it's endless. Sorry. Yeah, and then from there I grew in love ne-gqom music, and then I started DJing. I regret opening amaplanga because kunomfana owadubula pha endlini abantu abayi-6 ekuthiwa nguManenza, naye sewasweleka naye ngoku. Wandenza ndazisola uba bendingafuna yenzeka le nto ngo-5, zahamba ii-hours 6, 7, 8 baqala imatch eChiefs. Ndafika ukukhala icricket qha ama. Hey, aba bantu bazasekhawulari because ume phaa emnyango akayidubuli laa tafile ya uphethe igane ezimbini, uphethe 38 neparaberam i-16. As much as bandibalise kamnandi intoba ndifunde uDJ, ndabiza oTira, ndabiza obani, that day made me regret opening a tavern. Ndisokole wena kade enza ubuyela kwi-acting because my name ibinechaphaza. Into ebaluleke kakhulu lento yenzileyo ukuthi uvele uyithethe into ongakhange ungafuni ukuyithetha. Ibaluleke kakhulu loo nto leyo. And apha ekuDJeni sibe si-exposed kwiinto ezininzi like drug and alcohol abuse yabo. So ndiye ndayendeka apha endleleni, ndazibona ndikwi-crowd ezirongo, and then I decided intoba no man, let me go back and fix myself. Yabo, ndibuyisa inyawo ke ndiziqoqe man. Abaninzi ke bayazi bakwehla ntoni emaplangeni. I won't go through it. Yangi-traumatize ngantithe ngayo. Abantu bayazi, abantu abaninzi ukuthi abantu abaninzi, so laa nto yandi-affecta kakhulu. Ndazibona sendi-abuse alcohol kakhulu, and ke ibingandincedi into yoba ndihambe ndiyo-DJa because bendihloloko ndi-exposed to utywala. So now I'm back. Ndincedakele kakhulu man, ndibulela abantu abafana noBulelani Cadenza from New Wave Podcast abathe bandinika another chance yokuthi noko ndiphinde ndizibonakalise ukuthi sisekhona, italente isaphila kum. Nokuhamba inkonzo kundincedile kakhulu, kulenzile igalelo ukusondeza kufutshane noThixo noba phakathi kwisangqa sabantu abasoloko bekunika i-positive messages. Wow. Hey, simnandi isistory sakho. Yima ke Bromtheza, sibalisa konke okuhle. Kodwa ke kufike la thuba uqomba, kodwa bazange ndiyithathe le route. Bazange ndingene kule ikona. Mhlawumbe ke ndikudana. Zeziphi impazamo oye wazenza kwezi zigaba zonke sowundibalisele zona? Yabona zikhona, in fact kuzo zonke there's always things ezitsarhayo. As you know, bantu benkosi
host omcha when you have podcast. Ndiqale as a guest abaninzi abayilandelayo i-podcast ndiku-episode 18 ndiku-episode 38 and then after that uCadenza wan-invite ukuthi mandizoncedisa nam ke ndihoste ezinye i-guests which was a great opportunity for him. I'm learning a lot day by day, I don't want to lie, sitting there listening to his stories abantu i-downfall zabo baphinde baziphikisha njani ziyommeleza zazinto every day and sikuphithemba nawe elifini ubone ukuthi ayinguwe wedwa ohamba endleleni ezinzima kulomhlaba sibaninzi just because qha ke asiphumi phandle ingxaki zethu zibhalwe isibunzi siphuma sincume noba kubhlungu. Siphila kwixesha elinzima, ndiyakucela mntu omtsha, ndiyakucela khawuzigade khawuzikokose ubomi bakho buxhomekeke kuwe. Xa ndisithi buxhomekeke kuwe yonke le nto ilapha phandle ayindawo izawuhlala ikhona, utywala buzawuhlala bukhona, iziyolo zawuhlala zikhona, but khawuprioritize mntu omtsha, ndiyakucela ngenhliziyo yami yonke, go to school, khawusithande isikolo. And ndiyakucela mntu omtsha khawufocuse kunzima uthetha nani because siphila kumaxesha anzima, kunzima nyani uthetha nani, but ndiyakucela man, it starts by you and it ends by you. Ndicela nje ukungaleqi zonke izinto zileqwayo phandle, ukunje ufocuse kuwe, usithathe uzibeke endaweni, yonke laa nto ungayenza ke ngoku sowukhululekile ebudaleni, soyenza ngengqondo enobuntu obudala. Enkosi.